Dari pagkakatonmu bagi tagap-gap, jalaunang paigbantanganmu rap dohot pagjahat, gabe si tidakon mahirik gabe si tidakon hage duhon. Dang jadi payutonmu tahi torop lau majahati, jalang jadi jaladang jadi pagpanguluanmu hata bada, manang manolopi hata torop lau papeolhon urum. Napogos pe, dang jadi apinanmu di pagurutana, molucu pakol lebu di musim, manang halodina lilu, ikon mulak togi hononmu tu ibana. Molo di idao halo dini halak na makagigihot ho magdate di bagasan di bayan soratna, dang jadi pasobuonmu piak, ikon pahehelmu doi, rap dohot binoanna. Jadi pailingonmu uhum tu halak na pogos hasol hotonmu di pagulutan nai. Sai paholang mawasian hata gap-gap, jaladang jadi mati bunuonmu halak na lidang, dohot na tigo, aidang ngolo au mamitori halak pagjahat. Dang jadi jalo onmu si leon-leon, ay papitung mata ni halak akar tonggo hian anggo si leon-leon, jaladi papel pagada ni halak paktigo. Dang jadi hilangonmu halak dagang, ay di boto hamudo rohani halak dagang, ala halak dagang nak kamu na jolo di tano misir. 6 tahun padodot saburanmu tanomi, jala pabungonmu guguna, alay angko papitu tauton, ikut ulangonmu ma, jala patalunonmu, asa panganon niak na pogos yan bangsom, jala na tinebaon na sida, jadi mapanganon ni binatang di ladang, suang songonido bayanon mutupol anggungmu, dohot tuhau jetunmu, onom ari malelengmu mangula ulaunmu, aleangku di ari babi tuhoni, ikon magadian maho, asa magadian jongkim dohot halo dem, magadian dohot anak ni hatobanmu, dohot halak dagang pahosahon. Saya kadoti hamu masudin aku pabuai tuhamu, dang jadi paingot-ingoton muna, gowang ni akade patah sileban, jaladang jadi begionmu, jaladang jadi begion sian pamanganmu. Tulu hali nasa tau tho magigaya diau, ikon kadotanmu magigaya ni sagu-sagu akan naso ni asoman, pituari malileng na panganonmu sagu-sagu naso di asoman, songon nang huto nau tuho, pola hubu-hubu dan abib, ay di bulan nido ho huak siat misir, alay nang jadi idalmu bohikon so magisi pelian tanganmu. Ari gaya gotilon ni akapatung monaan ni nani ulam, na sinabugmu di ladang, nang ari gaya hasisipun ni suasunan di ujung ni tahun, ya dung di papungu hona ni ulam sian ladang. Tulu hali di nasa tahun, ikon kona sa bawa siakotu jolo ni Tuhan Adonai, dang jadi pele hononmu mudag ni pelea tuau, makdongan sagu-sagu na ni asoman, jaladang jadi peopon tu manogot tabu-tabu siat pelean ay gaya tuau, ikon boanon mudo patumona ni tanumi masuk tu bagas jabu ni Adonai de batam, dang jadi lopaumu anak ni habingmu di bagasan aik ni susu ni inana. Ida ma, saya suwok kudo suwan sada di jolom, asa digamoti ho di tonga dalan, jala di togyoko satu inganan naung hupadigi di ho, say jamoti madirim di aropanna, jala tangyon masoarana, unang tung alohamu ibana, aidang magpamuati rohana di aka pangalosion munai, ay di bagasan dirina do gowaku, alai molo di tangyoko soarana sian nasa roham, jala di patu paho sude na huroki, jadi au mangalo akalom, jala au manos akan na manosak-nosak ko, molo magdalan subaki di jolom, jala di tangyoko masuk tu tano ni halak amori, heti perisi kanan hewi, dohot jebusi, jala au mangari pason nasida, dang jadi homak sobat tu debata nasida, jaladang jadi oluanmu nasida, jaladang jadi bayronmu songon nabinain nasidai, ikon gedepononmu situtu nasida, jala gopuhanmu situtu gana-ganan akan napina ojak nasida, ala ikon oloanmu da Adonai debatamu nai,
jadi pasu-pasuan muna, jadi pasu-pasuan nama sagu-sagum do tapianmu, jala pasapuoku aka sait-sait sia tonga-tonga muna. Dang jadi adong na hatek-tehan sanggul, nang nahol di tanomu, saya nagohakku do bilangan yari-yarim, saya suwokku do panonggotikku di jolom, jala godogakku do nasa bangso sito potonbi, jala bahenokku do mapurus nasa musum marado pokok, jala suwokku mana akka uhum hamaguan di jolomi, asa dipabali halak iwi, kanaan dohot het sian jolom, nang dang di bagasan setahun nasida pabalioku sian jolom, asa unanggabe halongonan tanui, kada maundok binatang di harangan pasari-sarionmu, di laun-laun yari pe pabalioku nasida sian jolom, pai malam soparho, jala disuluk ko tanui, jala baenokku mapagbaluhan di tanomu sian laut arung, saat go di laut ni alak Palestim, jala sian halongonan saat go di patang aik eprat, ai pasahatokku do akka pangisini tanu itu tangan muna, asa dipabali hona sida sia jolom, dang jadi akupan muna sida manang debata nasida magpadat, dang jadi luasan muna sida maringan di tanomu, asa unang magdosa hoto pakau ilau nasida, ai molo tung oluan mu debata nasidai, senagabe jogong doi diho.